Klaudia Sendy, witam Państwa. Zapraszam na szczegółowe prognozy pogody. Najbliższa noc będzie całkiem ciepła, ale z przewagą dużego zachmurzenia, zwłaszcza nad centralną i wschodnią Polską. Miejscami na wschodzie, w centrum, a także na północnych krańcach mogą pojawiać się słabe opady deszczu lub mrzawki. Na południu i południowym zachodzie lokalnie mgły ograniczające widzialność do 200 metrów. Na termometrach do 6 stopni na zachodzie, 4 stopnie na Mazowszu i zaledwie 1 stopień w Małopolsce. Wiatr porywisty, ciśnienie jeszcze wyższe. Sprawdźmy prognozę dla Europy. W Europie najwięcej słońca zaświeci w Rzymie, Bukareszcie, a także w Europie Środkowej i w części Skandynawii. Miejscami opady deszczu pojawią się zwłaszcza w Atenach, w Wilnie oraz w Lizbonie i w tych miastach zachmurzenie duże. Na termometrach od 8 do 11 stopni w Skandynawii, 12 w Londynie, 16 w Rzymie i 19 w Lizbonie. Przejdźmy do prognozy pogody dla Polski. Kolejny dzień w Polsce przyniesie całkiem pogodną aurę. Takie warunki zwłaszcza na południu kraju, zachmurzenie małe i duża dawka słońca. Znacznie więcej chmur pojawi się na północy i tam możliwe słabe, krótkotrwałe opady deszczu. Na termometrach nawet do 9 stopni na południowym zachodzie, 8 stopni na północy i 6 na Górnym Śląsku. O poranku na południowych i południowo-zachodnich krańcach mogą jeszcze utrzymywać się mgły. Wiatr porywisty nad morzem w porywach do 60 km na godzinę. Sprawdźmy prognozę na najbliższe dni. Niedziela z przewagą deszczu w całym kraju, z wyjątkiem Podkarpacia. Tam znacznie więcej słońca, nad morzem spadnie deszcz ze śniegiem. Na termometrach od 6 do 7 stopni. W poniedziałek ciśnienie spadnie do 1001 hektopaskali. Ponownie w przeważającej części kraju pojawi się deszcz. Na północnym wschodzie pogodniej, zachmurzenie umiarkowane. Na termometrach od 5 do 8 stopni. We wtorek cieplej, nawet do 10 i 11 stopni na południowych krańcach. Ale w centrum i na północy spodziewamy się opadów deszczu ze śniegiem i opadów deszczu. Ciśnienie 1009 hektopaskali. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.